Ntawm no kuv yog Paj Ntaub ntxhais Nkauj Ntxawm, kuv zoo siab rov qab los ntsib sawv daws nyob rau lub sij hawm no. Yus mus yuav rau niag poj ruam, yus tsis mus dag rau niag poj ruam hais tias tus poj ruam no yog Ntxawm Paj qaum ntuj. Tus Ntxawm Paj qab choj no mas yog yog. Ntxawm Paj qaum ntuj ntuj. Tus Ntxawm Paj qaum ntuj se zoo nkauj npaum Nkauj Suav lauj. Koj niag ko es twb tsis zoo nkauj npaum cov niag nyob qab choj na. Ntxawm Paj nyob qab choj xwb na lub npe no na. Ib tsoom Hmoob sawv daws, hais txog ntawm si txog hauj lwm si wb los ua no, nej txawm ntseeg thiab tsis ntseeg los wb yeej ua wb lawm. Wb ua wb los tau ntau ntau lub xyoo no lawm. Nej mus tsis mus los kav liam nej xwb, tsis muaj leej twg kom nej mus na. Nej txhob tawm tawm tsam Siv Yis thiab vim hais tias siv txoj hauj lwm ntawd siv wb yeej ua wb los ntau ntau lub xyoo, wb yeej poob nyiaj poob txiaj poob dag poob zog los ntev ntev lawm. Wb txoj hauj lwm no wb muaj niam muaj txiv, wb muaj wb cov neeg txawj ntse nyob ntawm wb xub ntiag. Txawm hais tias nej los los wb yeej yuav nej thiab, yog tias nej tsis los los wb yeej tsis coj nej mus. Es nej txhob cem cem Siv Yis hais tej lo lus phem. Yog nej hais cov lus phem phem ntawd mas yog tias wb tsis muaj tus Tswv ces nws tsis ua li cas rau nej sawv daws, tab sis yog wb muaj tus Tswv raws li wb tau hais rau nej tiag tiag, nej yuav muaj qhov kev txom nyem na, nws yuav raug kev, tus twg hais lus phem npaum li cas, nws yuav raug kev phem mus rau seem ntawd na. Mas kuv hais rau ib tsoom Hmoob sawv daws hais tias hauv teb chaws Xov Tshoj cov pas zaj hauv mas nws tsis yog li nej hais ntawd na. Mas kuv qhia li no kom nej paub. Dhau ntawd mus cov Hmoob cem cem kuv thiab cem Siv Yis na. Kuv hais rau nej hais tias nej cem wb los kav tsij cem na, sib zog cem, kom Siv Yis txawj chim, Siv Yis txawj ntxub nej, Siv Yis thiaj tsis muab nej coj los na. Nej yog ib co neeg tsis zoo, nej yog cov caj ces tsis zoo, nej los nyob hnyav av xwb. Yog wb muab nej coj mus rau tod, wb yuav tau them zaub them mov, them nqaij them hno rau nej noj, them nyiaj hnub nyiaj hli rau nej noj. Kuv tsis xav pub nej los noj kuv niam kuv txiv lub ntuj daim av txoj kev txawj kev ntse. Nej yog ib co neeg siab phem, neeg hlwb mab hlwb suav, cia nyob hauv no ua chiv hauv no xwb. Yog tias phem npaum li nej na, cov neeg cem cem kuv hais lus phem phem twb sau ntawv phem tshaj plaws rau kuv tej tug txiv neej Hmoob. Koj twb yog ib tug txiv neej, kuv twb xav tias ntshe koj tsis txiaj thiab koj yog neeg, tab sis koj tuaj hais cov lus rau kuv mas hais yam uas yuav tsis tau kiag na. Nej hais tias Siv Yis hais lus phem, cov lus phem ntawd twb yog nej hais na. Nej yog cov neeg uas ruam tshaj plaws, poob teb poob chaw, tsis muaj nom muaj tswv, tsis muaj teb chaws, twb tsis muaj twg hlub nej. Tam sim no nej pom wb nej cem cem wb, tab sis ib hnub twg nej yuav xav txog lig heev na. Yog nej txhob ntxub ntxub wb, txhob tawm tawm tsam wb, wb rov qab los pab nej nyob hauv lub teb chaws Xov Tshoj, wb muaj nyiaj muaj kub ntau heev, nej yuav tsis txom nyem. Tab sis cov niag Hmoob siab phem zoo nej, niam thiab txiv nkawd tsis pub nej noj ib zaug li, yuav muab nej rau txim kom nej tuag kom tag tom qab lub ntiaj teb tiaj tus, nkawd mam li qhib cov ntawd na. Nkawd yeej tsis lam qhib rau nej ib zaug li. Kuv hais li no rau nej, twb txog 2018 lawm, cov Hmoob khav theeb txhua txhua tus. Twb txog 2018 es tseem khav theeb hais tias yuav mus npaj yuav mus kho, twb tsis muaj teej muaj tug nyob qhov twg li, yeej ua tsis tau lawm. Ua ntej koj hais tias koj yuav muaj ib lub teb chaws, koj yuav tsum muaj niam muaj txiv muaj cov tswv. Cov Hmoob cem cem Siv Yis, tawm tsam Siv Yis, rhuav tshem Siv Yis hais tias nim no cas Siv Yis yog ua neeb xwb es Siv Yis ua tsis tau teb chaws, yog Siv Yis yog neeg ruam xwb. Kuv hais rau nej, es yog li ntawd nej ho tsis yog ua neeb, es nej ua dawb muag, nej ho mus thov mab thov suav thov Mes Kas thov no tus ub tus no ua nej txhab nqaj qaum, es qhov ntawd ho yog es qhov kev txawj ntse es tsis teb kho chaw no los luag twb pab tsis tau luag tus kheej lawm. Luag yeej tsis lam es yuav mus nrhiav mus txeeb ib lub teb chaws twg ua koj tug na. Wb li mas wb tsis txeeb na. Lawv tsis zoo li tus ntsej muag koj huam ntsej muag qau tsw lwj ntawm koj lauj. Es koj hnav mab sua, kev hais lus kev noj ub noj no, ntsej muag plhu ruam. Koj xyaum qhov twg los ua neeg, ua ib tug coj noj coj ua, noj dab tsi tsis pub leej twg pom li. Ntsej muag dev, ntsej muag thawj thiab, koj tuag zoo dua lawm. Kuv qhia koj, yaj ceeb no ces txij ntua sab Europe mus rau Asia, sab phaj pheeb Asia, sab Europe, cov no ces hu ua yaj ceeb na, ntsej muag qau tsw lwj. Cov neeg qub qub puj txheej thaum ub na, muaj cuaj txheej dab teb na, muaj 36 txheej mus saum qaum ntuj na, koj puas paub li ntawd? Cuaj txheej hauv mus dab teb ho 36 txheej mus saum qaum ntuj lauj, koj puas paub txog qhov no? Nej txhua txhua tus ua neeb nej niam paub ntag. Koj twb tsis yog ib tug neeg thaum ntuj tsim teb raug muaj ntaub muaj ntawv los kho Hmoob lub neej na, es koj yuav mus txhais tau tej lus no na? Ntsej muag Tswv Lwm, koj twb tsis txawj neeb ib qho li na. Luag tus txawj neeb mas txawj tiag tiag, luag muab koj ntsuj qaib ntsuj noog ntes tau kom koj tuag mus na, koj yuav mus muaj dab tsi hais na? Koj nyob koj twb tsis tau muaj hnub nyoog li kuv no na, es koj twb ua txhaum ntau ntau yam, hais ntau ntau yam txhaum tag nrho. Koj mus txhais lus tsis yog, koj mag txim koj tuag ntag lauj. Koj puas paub mas peb txoj kev ua haiv mas sawv ua teb chaws na, koj puas paub qhov no? Koj xav tias kuv ntaus tsis tau koj, tua tsis tau koj no, nej twg twg yuav dag dag me, tsis ntev no nej tuag tiag tiag li. Kuv qhia rau nej paub li, kuv hais rau lub ntuj ces ua vij ua swv rau koj ces npaum li kuv txhais tes no tua koj li ntag ho ntsej muag dev ntsej muag thawj thiab. Koj paub los? Koj tuag zoo dua. Yaj Ceeb ces yog li ntawd lawm. Hais tias sab Yeeb Ceeb, Yeeb Ceeb no mas yog sab teb chaws niam dav qhov dej sau lawm, ntsej muag tuag. Koj paub los? Sab Yeeb Ceeb yog sab uas qhov dej sau lawm. Txhua txhua tus dej mas txhawv tid los mas ntws los rau hiav txwv ntuj, mas yog qab hiav txwv, luag tias qhov dej sau na. Sab Yeeb Ceeb yog sab Amelikas teb, sab ntuj tsaug os. Qhia koj paub os, ntsej muag tuag. Cov neeg qub qub luag hais tias sab ntsuab yeeb no mas ntawm daim av no sab hauv lawm, nws muaj kab muaj kev mus lawm, muaj txoj cai lawm, muaj xob muaj zaj lawm, ntsej muag tuag. Koj nco zoo hais tias sab ntsuab yeeb mas yog ntawm daim av no sab hauv na. Peb hu ua zaj teb no mas niam zaj txiv zaj, peb muaj cov pog cov yawg, lawv muaj ntaub ntawv ho lam mus yog lam hu no na. Hu hais tias tom poj yawm txwv koob teb chaws mas lawv hais tias sab tod no ces yog tom poj yawm txwv koob teb chaws no ces yog tod lawm na, yog tod lawm na. Koj paub los? Ib yam li hais tias hnub tuaj hnub poob, qab teb qaum teb no, nws zoo li ntawd na. Ntawm uas plaub tshooj no mas tshooj ib ces yog Yaj Ceeb, tshooj ob ces yog Yeeb Ceeb, cov neeg qub qub puj tsheej thaum ub na, ntawm daim av no sab hauv rau puag tod lawm na. Hais li no na, qaum ntuj ceeb tsheej no ces txij ntawm qab ntuj ntsuab ntawd, qab ntuj ntsuab ntawd saud na, ntuj ceeb tsheej ces yog saud na. Hais li no, nws muaj txoj kev mus no saud os. Nej twb pom ntawm kuv lub tsua neeb muaj txoj, tus nplaim xob tus nplaim zaj ntawd sib koom siab koom ntsws qheb ua li tus noog tus dav ntawd ya puag saud. Txoj kev mus rau ceeb tsheej yog mus li ntawd na. Nws muaj tus nplaim xob ntawd ntawm lub tsua neeb ntawd, vaj loog koov tsua ntawd. Luag tias tsua maj tsua mog, tsua neeb tsua yaig, tsua ntuj tsua teb tsua chaw, tsua xob tsua zaj, tsua poj tsua yawm no na. Nej paub los? Ua ib tug neeg nyob tsis paub yuav muab poj niam nrhab ci ua tsis, ntsej muag plhub ruam, kawm kom txaus me. Luag tus neeg nyob hauv txhua txhua xam xaj nas kev yuav ua teb ua chaw, tus thaib kiag mas tus vaj ntxwv no mas mus kawm kawm ntawm tus hauj sam laus ntawd na. Ntsej muag tuag, koj tsis paub teb no. Koj xav ua nom ua tswv ces koj tsis kawm ntawm kuv. Koj hais yuam kev rau Amelikas rau ntau lub teb chaws kom lawv nto qaub ncaug rau koj lub ntsej muag dev no kom puas tsuaj, kom koj tuag mus. Vim koj cov hlwb tsis zoo, koj yog tus vwm ntag, koj yog tus muaj cov roj cov ntshav phem ntag, hais lus txhaum rau lub ntuj. Koj nyob daim av no koj tsis them se, koj nyob tsis muaj pab muaj pawg, qhov no koj muaj txim lawm. Koj los nyob muaj pab muaj pawg ntag, koj nrog pab twg los tsis haum lawm. Koj yuav yog neeg zoo no na. Muaj plaub tshooj na. Tshooj ib Yaj Ceeb, tshooj ob Yeeb Ceeb, tshooj peb Nruab Yeeb. Sab Nruab Yeeb no hiav looj hiav siv, nruab looj nruab tid, zaj qab pag, yog zaj niam zaj txiv, zaj poj zaj yawm. Cov neeg keeb thawj neeg uas txawj neeg ntse, luag tias muaj suab nto npe nre daim nplaim av no, koj tsis txawj hu zaj, zaj niam yuav tuaj ntag. Ntsej muag plhub ruam, hu zaj koj tsis txawj hu, zaj niam yuav tawm tuaj na. Zaj dab zaj mab zaj suav mas tuaj muab koj tom. Koj paub, peb cov no hu mas luag tuaj lauj, vim peb txawj hais. Tuav lawv npe ntsia ntag lauj, tuam looj vaj lawv los tag lauj, tuam li koob tso li koob lawv los tag lauj. Koj puas paub? Tuam looj vaj xob zaj luag lawv cov ntawd los tag lauj. Tam sim no lawv koom tes nrog kuv. Koj paub, koj paub tias kuv lub qhov ncauj no heev kawg li cas, tsis so li ntag lauj. Hais lus rau neeg, hais lus rau lub ntuj na. Koj paub, Kuv yog ib tug neeg muaj hwj chim zoo tshaj plaws. Kuv loj heev na tab sis kuv tsis kam hnav kuv cev ris tsho kom ua tawm zoo zoo na yom. Yog li no mas, ua li no mas yuav ua sawv theej rau lub ntiaj teb no, daim av no yuav pob yuav ntais na yom. Yog kuv hnav kuv cev ris tsho mas ua tsis tau lawm. Nej mas nej txav tsis ti lawm, txav ces nej yeej ua tus siav ntuj ntiaj yuav tuag li xwb na. Nej puas paub? Ua ib tug neeg nyob luag hais lus mas peb mas peb los txawj ntse nyeem nram lub ntsiab muag no, peb ntsia tus neeg ruam mas mus kev xwb los peb paub hais tias nws ntse txog pes tsawg, peb paub tag nrho. Peb ntsia peb mloog nws hais lus xwb mas yog tus hais lus yog peb paub, tus hais lus tsis yog peb paub na. Peb mloog nws hais lus xwb mas nws tus cwj pwm tus yam ntxwv, tus qauv ntawd zoo li cas peb paub zoo li. Peb cov neeg ntse mas peb kawm zoo li ntawd. Hnub no Hlob Li Nyug yuav tuaj nrog yawg kwv tij Siv Yis ntuj neeb Hmoob tug Cawm Seej nyob Alaska sib ntsuas txuj ci na. Yawg hais tias yawg yog ib tug txiv neeb, tus Siv Yis qub qub puag thaum ub no lauj. Yawg hu tau xob hu tau zaj no, yawg hu tau xob tus zaj. Yawg twb hu tau yawg tus zaj tuaj tom kuv, kuv twb ntes laib lawm. Yawg tus zaj. Tus no yog Siv Yis tus zaj lawm. Siv Yis, tus no koj tus zaj lawm. Twb ntes laib, muab tw dam lawm lauj. Ib pliag ces ua xeeb ntxwv los txog yuav cem kuv thiab. Siv Yis, koj tus zaj no lawm. Siv Yis. Kuv yuav zam lub txim pub koj na kwv tij na. Qhov tias thaum koj niam yug koj, kuv kuj tsis paub yog xyoo twg, tej zaum xyoo thaum lawv cov laus ua tsov ua rog nrog Nyab Laj liaj thiab Nplog liaj. Yug koj ces txom txom nyem ces li poob thav los ces tej zaum ntshe raug pob zeb pob av, koj lub hlwb yeej tsis tshua meej pem lawm. Tsis tas li ntawd los koj mus nyob Alaska, lub teb chaws no no ne, ces tej hlwb saum no khov tag li. Tej hlwb khov tag ces koj cia li hlwb tsis, hais tsis muaj roj ntsha khiav li ne. Khiav tsis tau ces koj cia li los ua tus neeg pam neej pam dab lawm xwb ne. Tab sis txoj nyuaj siab, hnub no Hlob Li Nyug mas ua thaj neeb kho koj kom koj rov qab zoo, rov qab rua muag, plhis tawv, plhis siab, plhis ntsws, thiab seb kho puas tau koj lub hlwb rov qab los kom koj pom hais tias daj yog daj, dawb yog dawb, liab yog liab. Qhov tias tam sim no na, koj muab yeeb ceeb ua yaj ceeb ne puas yog? Koj muab nruab yeeb ua ntuj ceeb tsheej ne puas yog? Koj tsis paub xyov koj yog leej twg li lawm. Koj xiam hlwb txog qhab hais tias koj tseem yog peb tug Siv Yis tiag tiag lub ntuj puag thaum ub ne. Yus xiam hlwb yus tus kheej xwb los yus tsis xiam yus twj ywm. Yus mus yuav rau niag poj ruam, yus tseem dag rau niag poj ruam hais tias tus poj ruam no yog Ntxawm Paj qaum ntuj. Tus Ntxawm Paj qab choj no mas yog yog. Ntxawm Paj qaum ntuj ntuj. Tus ntxawm Paj Qaum Ntuj ces zoo nkauj npaum nkauj Suav lauj. Koj niag ko es twb tsis zoo nkauj npaum cov niag nyob qab choj na. Ntxawm Paj nyob qab choj xwb na lub npe no na. Koj tsis yog peb tus Siv Yis na. Peb tus Siv Yis tiag tiag, peb tus Siv Yis cawm peb Hmoob es qhia peb Hmoob txawj neeb na. Tus no mas tsis yog koj li kwv tij. Koj puas paub hais tias koj lub npe Handy no na? Handy no ces koj puas paub lub npe Meskas no hu pes los cas lawm yog lawm? Handy no yog ib tug neeg hlob qau na, koj puas paub li ntawd? Es yus twb yog Siv Yis ntuj neeb, Hmoob tus cawm seej no es yus tseem tis lub npe tias hlob qau no thiab, tus Meskas tias handy no na. This is a handy job no na. Yus tsis paub txaj muag li los? Yus yog ib tug neeg hlob qau los yus tej txwj ci ntawd tsis leej li na yog. Koj tsis yog ib tug txiv neeb na yog. Sim neej laus li no kuv tsis tau pom ib tug txiv neeb zoo li koj lawm yog lauj. Yuav npav hu xob hu zaj, es lo lus cem tib neeg los cem txog tus qau ruam qau lwj xwb. Ua, kuv kiag no kuv twb tsis hais li ntawd na yog. Koj puas paub kuv tej lus na? Kuv tej lus yog kuv lub suab hnyav hnyav, kuv hais nchav nchav xwb es cov neeg phev nkag pob ntseg tag cia li xav tias kuv hais lus phem no xwb na, thiab kuv lub yeeb yam kuv lub ntsej muag no lawm. Tab sis yog koj mloog kuv lub ntsiab yog zoo lauj. Siv Yis lauj. Yeej ceeb no mas yog sab teb chaws niam dav qhov dej sau lawm, ntsej muag tuag. Kuv yuav tuaj ntuas koj kom koj rov qab meej pem los xwb na. Qhov dej sau lawm. Koj puas paub na? Koj yog cov neeg qub qub es koj twb tsis paub li cov neeg tiag tiag no na. Mas yog qab hiav txwv koj na. Luag tias qhov dej sau na. Cov neeg sab yeeb ceeb yog sab Amelikas teb, sab ntuj tsaug. Muaj 9 txheej paub ntsej muag tuag. Dab teb na, muaj 36 txheej. Luag hais tias sab ntsuab yeeb no mas ntawm daim av no sab hauv lawm, muaj kab muaj kiv mus lawm, muaj txoj cai lawm, muaj xob muaj zaj lawm, ntsej muag tuag. Yus nyob nyob yus tej hlwb khov tag, yus mus nyob Alaska, yus tig tes tig taw, kawg xub zeb kawg xub ntoo es yus yuav rau niag poj ruam ces yus mus nyob yus lub ntuj txias txias ces yus mus qw qw laus laus vij vaj vaj. Yus hais lus los yus twb tsis hais lus yaj ceeb li, yus hais lus yeeb ceeb xwb. Koj hais lus kev ploj kev tuag xwb na. Koj hais lus yog neeg pam neej pam dab xwb na. Siv Yis. Qhia koj lub npe niam txiv yug los sob. Qhia mas yog koj lub npe tsis yog Siv Yis na. Kuv ntsia koj tus cwj pwm mas tej zaum koj lub npe hu Yob no na. Tej zaum koj lub npe hu Yob los koj lub npe hu Iaj na. Koj lub npe Iaj na. Niag Iaj qaug cawv lawm. Yog sib xuj txwj ci xwb. Hwj huaj na, koj hais tias koj yuav tsis ntaus tiag tiag tib neeg, tab sis koj yuav ntaus, koj tua neeg koj tua tus hwj huaj xwb no. Koj cov hwj huaj yuav tsis leej npaum kuv cov hwj huaj na. Yog koj cov hwj huaj na, koj cov hwj huaj yog hwj huaj pa yeeb pa tshuaj xwb os. Kuv cov hwj huaj ces yog ua lag cov quav xwb os. Koj puas paub li ntawd? Peb tej no ces peb coj ua lag. Peb coj ua lag, ces yog tias ua lag de nplooj ntsaws qab txag, ces ua loo, ces ua loo, ces koj kawg poob puj sim roob los xwb tiag. Koj puas paub li ntawd? Thiab yog laus lawm koj cov niag quav hma na muab txiav pov tseg mas yog. Tej plaub hau ko tsis work lawm na yog. Tej plaub hau kaus yog tias plaub hau nws nyob qab choj xwb na yog. Txiav plaub luv luv, kuj ntoo kaus mom, tej hwj txwv no muab chais kom zoo los hais xws teb xws chaw thiab mas yog. Cas tus neeg no yus tawm los qhia yus txoj kev pam neej pam dab no es yus qw qw ib pliag luag luag ib pliag chim chim ib pliag li. Koj ua ntawd tsis work na yog. Kuv tsis paub hais tias xyov koj cem leej twg li. Xyov koj cem kuv los koj cem tus tod los koj cem tus ub tus no los tsis paub li. Hais hais ib pliag yus luag ib pliag, hais ib pliag yus npab ib pliag.